Ajunngeqaaq maannakkut pissutsit najoqqutaralugit. Maani savateqarfitsinni uanga kisimiikkatta maannakkut tassa qanitsigisatsinni. Qaninnerpaaq ungasilaarami savaatip immikkut akuleruppiarneq ajorami. Taanna savanneriniarfissagissuuvoq ajunngilaq. Taava aamma narsaattut allilerinissamut aamma periarfissagissaartigigami. Tassami siunissami ingerlalluarsinnaavoq aallulluarneqarami. Aamma tassa. Kangitsinni aamma savaateqarfitsiortoqarsinnaavarluunniit. Tamanna anguniarneqartuuguni. Bent aamma Kaalat Hansen savaateqarfimmi Eqalugaarsummi 400 missaannik savaateqarput. Eqalugaarsuk Nanortallip Kommuniani Kangerlummi Alluitsumiippoq. Juuli aallartilaarpoq. Narsaatinni nutartigassat nutarterpakka. Ilaanni sermertoorpallaaraangat, taakku ikkussorneqarnikuupput asiisoortarami. Immaqaluunniit asiinersaqarpallaaleraangat. Taava assallatseqqeriarlugu nutaanik ikkussuiffigisarami. Maannakkut taakkua nutarterpakka. Taava aappaagu tassa taakkua pissarsiffigineqartussaassapput aappaaguminngaanniit. Taavalu ungalusassat. Ungaloorivugut, tassa. Arsaat nutaasa allistissat ungalullugit. Taakkua maannakkut suliaruit. Eqalugaarsummi narsaatit naatitsiviusartut 25 hektariupput. Bentikkut nunaatiminnik ilaartuipput maanna kangimut Kangerluluup tungaanut. Maannakkut ungaloorigatta taakku qatanngutimi ernaat maaniippoq, atuarnerminni feeriartut. Maani ikiipput. Ungalooqatigiit narsaatinilu. Taava ukiamut ivikkarilermat aamma ikiortoqarami. Traktor aappaani ingerlatsuussaq. Taava una itersaamaniisakasiigami Ukiumut aput tassani katersiittarami taava ungaqquteriassaaq taanna imaattukkut. Tassa ungallu ungaqqutissavaa. Uku naqquukkaluarluni ukiumut imaatissagami. Naqissagamigit. Uanngaanniarli. Inaaqqitsilaariarlugu. Uminnga teqeqqulissavarput taanna. Ima teqeqqussaaq. Taakku ilanngullugu taakku naasut silaaginnarlugu. Tassa tamassuma nalaani ivikkerilernerminngaanniit immaqa ukiap tungaanut. Tassa aasap ingerlanerani tassa taanna suliaqarnarnerpaasarpoq. Tamassuma nalaani suliassat assigiinngitsorpassuarnik saramik. Soorlu maannakkut taasaareerpara imaat. Nutarterivugut, ungaloorivugut. Sava inaa salitassaavoq. Ukiumut piareersarlugu. Ivikkerilissuugut, ungasippallaanngitsukkut. Ivikkerissuugut. Tassa arlaannik nutartigassaqaat aamma nutarteralitta. Aasaanera tassa ulapiffigisarpoq. Qeqqaniippoq. Qumminik kinnaveeqqutissaa. Sukatsinni sukassaaq. Taava aamma tassani piffissami arlariiluusarpugut savarniartut. Ilaanni qulit missaanniittarpugut. Piffissap tamassuma nalaani. Taava ukiut kaajallallugu ilaanni pingasuinnanngortarpugut. Pisariaqartitsileraangat tassa ikiortissarsiortarpugut. Sukamilarlu. Tassa sulerpoq. Bentip nuna manna peroriartorfigaa savaateqarfigilerlugu. Angajoqqaavi savaatiliusimasut qanittumiittumi Alluitsumiipput. Savaatilittaaq taamaattarput, kinguaariit nikittarput. Meeraagallaratta maaniinnikuuvugut ikisiilluta. Taava atuartussanngoratta Alluitsimut nuunnikuuvugut. Kisianni taassuma siuneratigut maanna nunartaa suliarineqarnikuunngilaq. Tassa narsaasiortoqarnikuunngilaq. Taava Alluitsimut nuunnikuuvugut uanga atualertussaanermi missaani. Tassa maniippugut. Taava inuusuttuaranngoratta, 18-imi missaani aamma ukioqarluni 60-oreertarpugut Alluitsimiilluta. Taamaammat, niineqarpoq tassa maanna suliarineqalissagami. Kisianni piseqqanni taamani illoqarpoq sava ineqarlunilu. Taakkua maannakkut ingerlateqarput tassa. Iiunnaarnikuupput, maaniikkunnaarnikuupput. Maanga niipput. Taavalu sulineq taamani aallartippoq. Narsaasiorneq. Ungaloorineq. Taava sava inaa una piseqqaq siullermik sananeq. Taanna siullermik sivisingaatsiartumik sava inaa tigivarput. Taava illu una. Kingusinnerusukkut aamma aamma sananikuuarput. Tassa ivikka nerukkaatissatut tassa taakkuinnaat maannakkut naatittarparput annerusumik. Ivikka sava ukiumut nerukkaatissaat, nerisassaat. Taakkuunerupput ruuanik annikitsunnguamik naatittarput taava pikani kangerlulummik kangitsinni kartoffelinnik naatitsilaarluta misilipparput tassa ajunngippat immaqa annertuartuartilaagassat. Annertuartuartilassat. Siunnersorteqarfik attavigineqartuaannavittarpoq soorlu suliassat tungaatigut. Aamma pinngitsoornani naggorissaneqartartussaagami amigaateqangaatsiartarami nuna nammineq imaattoq tassa. Imaattumik tassa akuutissanik tamakkuninnga tassa amigaateqartarami. Taava naggorissaat pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorpoq. Ivik naammattumik naasappata. Naggorissarneqanngikkaangama killornissaanut pissarsiffiginissaanut amigarpallaartarami. Tassa naggorissagassaavoq pinngitsoornani. Savaateqarfik avinngarusimasarmat atortorissaarutillu arlaat imaaliallaannaq aaqqissuussinnaasanngimmat savaatilik nammineerluni aaqqissuussisinnaasarpoq. Akisuallaasagami, tikisitsisaraluarutta soorlu. Taava nammineq maskiinalerineq suliarisarneratugut tassa ilikkariartuaarlugu misilittagaqarfigiartuaartarparput tassami aamma ukiorpagaalunngorami nalunngisaqarfigingaatsialernikuusarpoq. Tassami nalornisaqaraangat arlaannik nalunngisalimmik telefonikkulluunniit attaveqartarpugut qanoq suliarisinnaanerlugu. Suliarilerikku qanoq iliorsinnaanerlunga. Taamatut. Taamaaliorsinnaasarpoq. Taava kisianni nalunngisakka najoqqutaralugu uanga nammineq suliarisarpakka ajutoolaaraangat. Massakkut sungiukkiartorpara, aallaqqaammut soorunami artornartaqaaq. Savaatilinni peroriartortuunnginnami aatsaat savaatileqarfinni misigigakku. Maannakkut ukiut amerliartornerini sungiukkiartorpara. Bentip nulia avannaanit Itillimit kingoqqigami savaateqarnermik ilitsoqqussaqanngilaq. 1998-imi savaatilik Benti naapippaa ukiorlu taanna katipput. Nuannereqaara. Nuannereqaara asimi soorlu massakkut sungiunnerani paasiartorpara qanoq inuunermi pissarserfiutigisoq asimi inuk. Taava suliassarpassuaqartarpoq. Tassani aamma suliassagut nalunngilagut suliassagut suliarinngikkutsigit naammassisaqarsinnaanata, savaateqarfik iluamik ingerlassappat pinngitsoornagit suliassarigatsigu. Uima narsaatit nutarternerani taava pinngitsoorani ujaraajagassaasarpoq. Taava niviarsiaraateq aamma tamatigut ikiuuttarpoq suliaqarnitsinni, tassa taava ujaraajaasarpoq. Maaniilernini ilikkariartorpunga atorluaanissamut. Imaasiallaannaq niuerniarsinnaannginnatta ulapiffiup nalaani imaasillunga. Taava uima anaanaa ilinniarfigisaqaara atorluaasunut taanna sutigut tamatigut. Tassannga ilikkagaqalaarnikuugaanni taava aamma uiga malugisinnaagakku atorluaasut sorujussuaq, nerisassat tungaatigut. Soorlu uanga narrugisaagaluakka suliarigaangamigit paasisarpara narrunanngitsoq. Naleqqugut. Ja. Niviarsiaraateq eqqartortaqarpoq siunissaa uigalu. Uanga ilinniartitsisut ilinniarsimannginnama taava maannakkut atuartittarpara tassa mikinerani. Taava eqqartortarpoq uigalu pinngitsoorani, atuarfivimmi. Ila ilinniarsimasuni ilinniartitsisoqarluni. Tassa pinngitsoorani anguniagaqartussaagami, atuarnissaa kissaatigivarput illoqarfik. Soorunami artornissaqaaq kisianni Oqaloqatigiittarpugut uanga atuariartissappat ilagissallugu. Taava tassa ilaanni takorloortarparput ima eqqartorlugu inissatsinnik piareersimatitsisariaqassalluta. Soorlu aasaanerani angerlartassalluta maanga. Imaluunniit alluitsupaat aamma takorloortarparput. Alluitsupaanik atuariartortikkusullugu uanga ilagalugu. Taava weekendimi aasassagaatigut qanittunnguugatsigu. Taanna oqallisigisarparput. Nunatsinni savaateqarfiit avinngarusimasumiittarmata savaatiliulluni pisariaqartassaaq oqaloqatigiittarnissaq. Ukiullumi tamaasa savaatillit naapeqatigiittarput. Eqqartornerusarpaa massakkut immitsinnut ilisarinerulernissarput savaatilaarnartaa. Soorlu qaninnerulernissarput. Naapittarneq immaqa akulikinnerulerluni. Taava ilaatigut ukiuunerani uagut kujasinnerusortaasugut aqqutit peqqutaallutik soorlu kursusit pinngitsoortarpagut ornigussinnaannginnerput pissutigalugu sila apeqqutaalluni. Taava savaatillit arnartaa immitsinnut ataatsimuugineq ajorpugut. Aasaanerani ataatsimeersuarnik eqqaasanngikkami. Taanna immitsinnut naapiffiginerusarparput ataatsimeersuarnik. Ukiuunerani akuttup agginngitsoortartugut sila apeqqutaalluni taanna. Ukiukkut eqqissisimanerusarpugut sava angerlarsimatillugit. Taava soorunami inuttullu allat aasaq ila nuna isigiuminarsinissaa erinigisarparput kisianni tassa ulapiffiginerpaasarparput aasaq. Eqqissisimaffiginerpaasarparput januar februari. Soorlu ulapiffiginnginnerullugu. Aasaanera ulapiffigisaqarput. Nipaallisaraaq nunaannarmiilluni. Ataasiarnata tamanna tusarlugulu misigisarparput. Savaatillip nuliata taalliaraa Nipaassuseq tamanna misigisarsimaqigamiuk. Uanga misigisimaneq ajorpunga taamatut. Meerartarpoq tarrippiarneq ajorakku. Nipeqerusaartuaannarami oqaaseqarpiaanigilluni. Uanga taamatut misigineq ajorpunga. Immaqa aallariataassagaluarpoq atuariarluni taanna immaqa misigisassai.